Para pemimpin kumpulan pengganas Jemaah Islamiah (JI) yang baru saja dibubarkan bersedia berkongsi contoh pengalaman bagi usaha anti-radikalisasi serantau. Dalam mengalu-alukan tawaran tersebut, timbul kesaan agar pihak berkuasa memantau secara lebih dekat lagi apakah langkah selanjutnya bagi bekas-bekas anggota kumpulan itu. Ini memandangkan pembubaran JI tidak bermakna ancaman pengganasan sudah berkurangan. Koresponden Jakarta Saiful Bahri Ismail melaporkan. Para Wijayanto merupakan ketua Jemaah Islamiah pada 2008, tahun di mana kumpulan itu diharamkan oleh pemerintah Indonesia ekoran siri serangan ganas di rantau ini. Dia merupakan ketua JI yang paling lama bertugas, iaitu selama 11 tahun sebelum ditangkap pada 2019. Lelaki berusia 60 tahun ini merupakan antara tokoh utama JI di sebalik pembubarannya baru-baru ini. Upaya pemerintah bisa mengatasi masalah J ini menjadi satu model, baik untuk di Indonesia maupun di luar negeri, di luar Indonesia. Karena pengalaman empiris yang luar biasa menurut saya. Pada 30 Jun lalu, barisan pemimpin JI termasuk para membubarkan kumpulan itu. Dia mengaku bahawa JI tersilap kerana mengikuti ajaran kumpulan Al-Qaeda yang mengajak kepada ekstremisme serta menganggap pemerintah sebagai kafir. Bekas ketua JI ini menghubungi para anggotanya secara online dari penjara untuk menerangkan mengapa mereka harus berundur. Tambahannya, tokoh-tokoh pemimpin JI juga sedia berdialog dengan kumpulan-kumpulan radikal lain yang terdapat di Indonesia. Ibarat orang sakit, kita ini pernah sakit dan bisa sembuh. Mestinya pengalaman ini bisa di-share, bisa dibagi. Bagaimana proses sembuhnya tadi? Muhammad Khairul Anam merupakan seorang lagi tokoh JI yang memainkan peranan cukup penting dalam pembubarannya. Beliau merupakan pemimpin tentera JI yang bertanggungjawab melatih anggota JI sebelum mereka dikirim ke medan konflik seperti Syria. Berusia 50 tahun, Khairul berkongsi bahawa 9 anggota JI kini berada di Syria dan bergabung dengan Hayat Tahrir Al-Syam, kumpulan militan yang bergabung dengan Al-Qaeda. Jadi sudah ada koordinasi dan ada pemberitahuan terkait dengan proses pembubaran JI dan sosialisasi berjalan, termasuk kawan-kawan di sana secara perlahan sudah dipahamkan terkait dengan masalah pembubaran JI ini sendiri. Dan ini kita sangat berharap kepada pihak pemerintah untuk bisa membantu bagaimana agar supaya kawan-kawan ini bisa pulang lagi ke Indonesia. Para Wijayanto dan Khairul Anam kini sedang menjalani hukuman penjara di Pusat Tahanan Polis Jakarta. Mereka dibawa keluar dari penjara oleh skuad anti keganasan polis di Tasman Khas 88 untuk bertemu dengan media di sebuah hotel di Jakarta Pusat. Ini merupakan kali pertama kedua-dua lelaki tersebut ditemu bual oleh media antarabangsa. Barisan mantan pemimpin JI mengadakan lebih 30 sesi sosialisasi di merata Indonesia. Acara tersebut dihadiri ribuan bekas anggota JI di peringkat akar umbi sebagai program jangkauan ke seluruh negara bagi memastikan mereka tidak kembali berkumpul atau bergabung dengan kumpulan serpihan yang ada. Para pakar keganasan berpendapat pemerintah perlu meninjau apakah langkah seterusnya selepas sesi sedemikian berakhir. Mereka turut memberi amaran jangan sampai mudah leka selepas JI dibubarkan. Nah, ini yang menurut saya negara pun harus punya action plan atau roadmap penanganan JI seperti apa dalam kerangka bernegara ini. Kita juga bisa tidak take for granted gitu langsung terima lalu kita tidak melakukan apa-apa, harus didampingi. Menurut Polis Indonesia, pembubaran JI tidak mengurangkan secara keseluruhan ancaman keganasan. Justru sikap berwaspada perlu dikekalkan. Kita akan tetap melakukan tugas kita sebagaimana biasanya, yaitu melakukan aspek monitoring, kemudian melakukan assessment, kemudian melakukan kontrol, evaluasi, supaya secara ideologi mereka tidak kembali lagi ideologi yang lama.
Jemaah Islamiyah dikenali sebagai kumpulan yang tersusun dengan rapi dan prinsip ini bakal diuji terkait bagaimana untuk memastikan semua anggotanya patuh dengan keputusan. Saiful Bahri Ismail untuk Berita Mediacorp, Jakarta.